Tabo jaga sakpai kiai Sekpara Murshidabad college road po ma thunjana chuka bus thujangnai tole tongoi bui thubai keta jangkama phyliya kosto wngkha ekdom tabuk khai chwng room no sokpai laiki haifano room no chajak yanglai tonglaio chini baki dologo thangpa kya chwng chari no simi oro torokha o chini je kok sai pailaimania lalon bo teoino nairna pambagui toroga tongari hini saungkha naisinglai tonglaio boni tabuk tei sero borike chwng bongkha langsinai naisinglaia obo hwnkhe chwng first e thangui nai hawaimani nok pura hopongma thuya ekdom marangjak haini tabuk thuna muchung tongo yang room se thik wngya chini dolog debi chong kosari chong rok hwnkhe takai jaga thangsinai nongrom no chwng asai chukli yang thangka chwngkhai chini college ni bwla bo ambagui kiroi thangrok yangui dong obo khe 2 number nok tabuk bisna rok thik khai paibai kya kubai kya hwnkhe ani bwsa no khe muthori riri khai ko bo thusi de ago bo baksa thugrana hwnkhe bora kokha ani bwsai khe bazar thago cherai khe oro khojago chasukha hwnkhe Kolkata ni doboraisa phurugrak dong Kolkata doboraisa doboraisa torbai puila ni nok yakarui obo khe 3 number nok tei paithak nok chwng oro no tongui tongo tabuk chwng tabuk takai jaga nogo bahar laiyokha tambagui hinkhe Tiprasa rok kaisa problem berma bahai mwnam aroni malik berma bahai mwnamjagui hinsi kok sapaio hwnkhe chwngbo pungaya sini nongkhor paiketa tak sari wngkha aro swrapsa mamui song yago chwng 1 ta 1.5 ta se rwphaio mamui songnai gas rok amse songui rwmale muibai singa unduru songkha ta amse bahai mwnamjagui ni hinui tongpaikhe no mwnam nog bising hapdi hwnkhe chwngbo tongya hinui paiketa tabukhe takaisa jaga phaio kai koro tabukkhai chini room jotono sramui paikha hiko oro khe songida oro khe chwng o khe isak thunai hinkhe mamui songlai tabukhe maisai tonglaikha borok ang khe chayako ang khe iko bono tui tongo angbo maisai naka hwnkhe borok khai sari ni muisongna hwnui bazar thaklaikha songida bai chindokni hwnkhe ang mukturi phaichugo miya hopongma thuya tini sabongma thuya thusinai ang hwnkhe tini bagui blockbuster tui khana phungo norok bai haini malai phinai thusinai hinui uansuk tongmani borok bazar thangyara hwnkhe mwkhwtwng rok paitwi faikha hwnkhe ambagui muisong mai chalaisinai hini tonglaikha tangoi hinkhe tini sabungni mai bebagui waisa se abo sanja jora hingke tabuk horo tisa mai horni mai chaui thulaina haikha tei gas barinai sini hinui mamui songnani bagui ang achukha songida hwnkhe jotono pura teyar khairwbaikha hwnkhe iko borok khe haikhe rokolai tonglaio aiangkhe risa thik khaio yang khe mobile phainai call phai thangka fataro kok sana hinui hwnkhe ang khe mamui songna hinui achukha tamsongo nai naibai iko wakre mosdeng wakre sirikjak si do tini aje mwnamjakmani jagao chwng berma mwnamjakmani tei luitaya bo khaito suri se suri bai wakre mosdeng khainani hinui uansuk tongkha hwnkhe muibai singa unduru o se chwng ongo rodrop siko berma rodrop siko amse borok mwnamjagui nai tongbaikha hwnkhe chwng paikha hwnkhe wakre mosdeng kaisa khaina hapmani o akaran kariui sokha hwnkhe borok tei ma rwngjakbani ambagui chwng aroni paikha tabuk o jaga o hwnkhe hihi wakre mosdeng hwnkhe tei suri akaran ruinai mosdeng khaina wakre rok hwnkhe dail songna bagui kisa naka nogo haino dail kwbang khai chalaio tabuk hwnkheto buini desh hosi hinkhe dail kisa thiki chalainai hinkhe dail thiki chana bagui dail iko kisa sa mojom jagao chomui rinai tabuk hwnkhe dail ruguinai dail mungsa khai chalainai hinkhe muibai singa unduru bo tongo chini tabuk se chwng thuna naio soi thun naikha tabuk hwnkhe
tini Kolkata o sini puila din bahai ke thangka naibe din rok tai comment khai ini blog khai ar mon nangli ang bo lengjak ni bagui ma thuya tau khe maisa bai ko wakere mo ke maisa kuinai thuka thulai sinai ta maisa bai kha hangkan bwsaka mungtri thangkai kosong ni takai mani huinai phaidrok hangka songkha bo khe hukata agin chibinong twi chwng hingkai tini bakha joto no har kaham.